i'r ffenest yr hyfraes, a braw ond fy mhen, gan rythu yn nos y tu allan i'r llen. Roedd llusen y lleiad yn glir ac yn llawn, a'i gwyn ar yr eira yn brydfer iawn. Ond o, y fath rhyfeddod, car llysg drwy'r plu mawr, wyth cam caflamiau clychau yn gael, gyda gyrwyr bach ddiwiog, mor hen ac mor ddrwg, a meddwl ar finion, Sion Corn ydy hwn. Mor chwym a di ymdrech y tynent fel un, chwibannu a chanu ei henwau mwyn ar di. Tyrd carna, tyrd cornio, tyrd bellden am ein bwt, dos serin a sirio, dos arall, dos prwntwt, dros waliau, dros dyrau, dros grifau boto, ar garnau, ar garnau, ar garnau dwi'n bro. Fel dain yn yr hydren chwilion y gwynt, y dawnsiant dros y wisdrau a gyrru yn gynt, gan godi i'r sedd dwi'n ledrith a swy, y sled llawn teganau a'r hen yn ymwneud. Ac yna, fe glywais ar ddechrau uwch ben, sŵn carnau yn dawnsio a chlon cysled bren. Wrth droi drafod o'r ffenest, Sion Corn ddaeth yn sioc, yn syth lawr y siwne a chodi a sgoc. Ei ddillad yn goch o'i gorau i'w swplau, a sach ar ei gefn yn llawn o deganau. Ysgytwodd ei gorf, roi chwerthiniad fawr iach, a phlygu i agor gennau i sach. Roedd fflach yn ei lygau, a ffân yn ei foch, ei wyneb yn sgleinio a'i drwy'n mawr. Goch. Mwstasiau'n hir gyrliog yw'ch ceg fechan gron. Ei fan fel yr eira a'i siarad yn llon. Gwenna'n garedig a'r bol mawr yn belen yn crynu pan chwarddau fel jelly mewn pwlen. Y gŵr lond ei groen gyda'i ysbryd mor gry. Mi chwarddau sy'n llon a'i groesawu i'r tŷ. A wink yn ei lygaid a'i ben crwn yn nofio. Mi wyddwn mai dim ond llawen mi yn oed ymgo. Mi ddweud o ddryngan, dim ond bwrw i waith, a llenwi'r hosanna cyn mynd ar ei dan. Gyda bawd ar ei wefus a bus ar ei drwy, di flanw drwy siwne a wnaeth y gwrw i mi. Yr agoi naid ar slaid yw chyty, ac ymaith ar ceirw mor sgan a thrwy. Ond clywais ei alwad, rwy'n ei chlywed o hyd. Mwy'n helch yn adolyg, tan nefer rwy'r byd. Ti'n sefar y goeden, sefen yn y nen.
siarad, neu sana, neu gyda siafio eto i dad. Be arall di doli? Llom grat o dan, ac eira am hob man, ac opa Miss Paisley llenwi'r tŷ. He, a hyn di'r doli. Tarjan i'n sathlinig, sefon a sent. Nid felly oedd yr un cyntaf, ond stafl llan drafdia a chrecen o malia, a opa ten gwerthig yn llenwi'n ffrwyna. Mae papa'n mewn rhesef. Ac sbwyd yr anifau. I
Rosas di squame fragantia.